hodie eh, faciam pelliculam post iram post palaestram quia iratus sum videns pelliculam in quallo quebatur magister Johannes Blasius eh, conte ille magister eh, scholae superioris normalis pisanae eh, cacumen scholarum et omnia et ita porro eh, fecit pelliculam id est facta est pellicula ubi eh, in qua ille rogabatur et semper erat et iusdem farina e eh, lingua latina est maximi momenti qui annos itali loquimur lingua qua eh, de wenitex lingua latina ergo loquimur latine hispani locuntur latine qui lingua hispanica de wenitex lingua latina et ita porro quod semper auditur quod sem, semper ingeminatur de inde acutus homo rogabat eum et rogavit quod ego volebam audire rogavit eum scripsis tine unquam latine et ille dixit rubescens dixit ita scripsi latine quia skis in apparatibus eh, soportet scribere latine ut omnes intelligant ut omnes collega intelligant sed non habeo non habeo tale uitium uitiolum stultulum ita dixit stultulum uitium Vitiolum stultulum. Ergo nos, qui loquimur murlatine habemus vitiolum stultulum. Et ile dixit, eh, est vitiolum, est vitium stultulum horum ominum qui efficiant, qui conentur efficere ut papiliones cartacei volitent. Hoc est quod dixit poeticum poetic dictum. Scisne quid Scitisne quid Malo conari ego malo conari et ficere ut volitem papiliones cartacei quam vespere spectare vespertiliones volitare nest <laughs> ex me sententia illi prorsus non habent consilium de lingua latina et pergunt colere se ipsos colum se ipsos et iam perdiderunt latinitatem hoc est quod puto sed non quo lo pergere aliter fit malum ille dixit etiam et iam alia et etiam dixit habeo discipulos et non numerantur inter optimos meus discipulos qui scribant versus et ille dixit Johannes Pascoli ultimus est qui bene scripserat eh, latine Ergo, quid significat? Nemo potest iam scribere latine? Bene? Et ut, er, et iam ut rede amad rem. Si tu, magister eh, Ioannes Blas, Blasi Conte, scripsisti latine significat te usum esse lingua latina, proeare qua est instrumentum communicationis. Lingua latina est hoc, est instrumentum quo utimur ut communicemus linguae hoc pacto natae sunt sed mihi multum displicuit eum voluisse ponere lume in hacre habeo discipulos qui non numerantur inter optimos id est discipuli qui colant linguam latinam vivam non sunt utali ali sunt paleontologi ali curant ossa ali sane habent prospectum quid sit cura latinitatis Mihi vide turtanquam astronauta qui it circum luna in orbita et non vult ambulare in superficie ut homo ignoscite mihi sed volo dicere hoc modo homo qui studet coitui et non futuit. Ego studio latinitati, volo loqui latine, ignoscite mihi.